Yng Nghymru, fe welwch bod ein tirlun yn ysbrydoli. Mae ansawdd unigryw yn tyfu yn ein pridd ac yn ein dŵr. A gallwch flasu o ble y ddaw ym mhob tamaid. Pina ydych yn chwilio am binsied o halen môn a'r gig eidion Cymreig ar o bryn, neu cerig gleision conwy a glased o win Cymraeg. Fyddech chi'n gwybod bod rhain yn gynnyrch wirioneddol eiconic a bydd y manylder yn ei le. O ble maen nhw'n dod, i ble maen nhw'n perthyn. Maen nhw'n dod o Gymru, eu lle naturiol.